Football match khaikha. Chwngbo chaitogwi tongo police rok tamo, ebong government no chwng chaitogwi tongo. Para amchaio mat tongkha khe aboni bagwi borok renovate khainai already decision blueprint kha tabukni je DM madam phaimani. Chwrairokno sikarokno taibo thwngnani o engage khainani borokno. Amo bagwi sida kwthar tongnai khai aro repair khainani borok jate mat na tongnai rokno borok samani nai already plan program khailai tonglaio. Aboni kaisa program o meeting ang manjakha borok salaikha. Hwnkhe tai kaisa khai government ni torof hoite kaisa rehabilitation center khulokjaknai. Tei khub taratari saklaijakha. Hwnkhe chwng somoino muiyo ya. Chwng somoino muiyo ma rinai. Karon chwng jodi 11ta hwnwi timing khaikha hwnkhe, 11ta no chwng program chengsana nangnai. Borok phaithung phaiyathung. Je phainairok phaikha, borokno twi lwi chwng chengnani kaisa a program no chengnani arombo khaina nangnai. Haiya khe tini naidi tini 11ta ni program tongmani, prai 12:30, 1ta o program arombo. Ani tei kaisa jaga kaisa program tongmani tini. Teliamura o Rotary Club ni ekta program tongmani, thik wngkha program. Ang a program no cancel ma khaikha. Borok bo ano onek asa khai tongmani, kintu ang borokno sorry hinwi ma sakha. Tamni hwnmale ang bomo yaga thangmani age. Amo bagwi chwng time no khai, je kamni bagwi chwng phai, chwng a kamno pura khai thana nangnai. Tai kaisa khai chini tamo loi, ani bo loi je tongo. Tamkhe ang khe ani message rok nai tongo, karon group o DIG message rio, SP message rio, kok kisai ni abo message mano, reply mano. Chwng chini okra chakra rok kok saphang khe chwng mobile ni kaisa ni tonglaio, mobile ni thwi tonglaio. Hwnkhe abo tei mobile thwna khai, omo hai program o attend khaiya khe chao. Phaikha hwnkhe chwng meeting o thangkha hwnkhe jara chwng jotono sio. Meeting o thangkha hwnkhe, even girja thangkha hwnkhe chwng switch off khaiwi ba silent o twiwi mobile thanglaio chwng. Ani mobile important tongo thik no. Tabuk chini jibono mobile ekta part and parcel of life. Omo kwrwi khe chini chuya. Ani 90% samung sokjani samung office o ang abo mobile bai. Kintu hai hwnwi chini je okra chakra kok sakro, chwng jodi mobile bai thik tongkhe abo kono opoman ni man kwlaiyo. Hwnkhe chwngno ang sasinai ang, ani okra rok tei sinai tongo, ani swkangno jora sai thangkha, bo khub kaham kaham khai thangkha. Norok ano thangle rigi nahari borok rimani, tai ano nok bwskango kok tarnani sujuk rimani bagwi ang abo ani sara jibon ang a rino supai nai, ani hamjakma norokno haino hai yapharnai ang ani o kok khai borok paikha. Hambai. Ma naikolnai, ma himnai, tamoni bagwi himale je chwrai piyajak ba derajak, boni bupha buma song tai bono control khaina mutoya, buma bupha song bono kibu kiriya. Onek ghotona ang sika nukha, drugs chanani puisa maya hwnwi buphara bomo bai khe halma lai ni hoka buthaka. Bumano bumo. Drugs chanani puisa ya hwnwi. Abo malai borok ni sineba. Hingke aboni bagwi jara pala tongnai rok kisa kwrak ma wngnai chwng. Somajno tisana bagwi hwnwi phano chwng kisa khabar khainai, ang abo sana muchungo. Tai kaisa khe ang sana muchungmani khai, ei je kaisa kaisa program wngkha khe, Chitrahar hwnwi, Chitrahar tubulaio, hor hopungni program khlailaio, orchestra tubulaio, hor hopungni program tubulaio. Ukulok khe jati mungkha thanglaio, bwskang khe drugs chalaio. Aro drugs baniya khainai rok thangwi phario, puja manwi thango. Tei khai bo chini berai tonglaio. Ang SDPO hwnwi je join khaikha Palampuro, aphuru puila. A je rampage khaimani, chini Tiprasa pasano, wansa bosong rok. A case o ang bwswk kosto mankha, a case no khlaina bagwi abo ang sai mano. Thuya, chaya, wngya khe, Palampuro kwlai ma tongkha. Haya khe phiya ba abo jati daga na tongmani. Abono chubakkha aro chini MLA Pinaki Das Chaudhary, bo belai kheno chubakkha, boni wansukma sumung no kasu tongkha, bo hwnkha nok sokthung, nok sobaithung, jesa ba khaithung, norok sri tongdi, dus lai chini sible. Chini bwskango jodi hai khe khai, chwng bujolinai. Ain tongo, prosason tongo, police tongo, police rok ain no bebostha nanai. Norok kunu ta khaidi hinwi bo saklaikha haino, a jaga si borok methai bai sio. Hai khe abo khorchik salai khaidi taisa. Hwnkhe ang tabuk club coordination director o tongo. Ani koimung khe hai si, ebong norokni khuktwino ang chini je orchestra team khainai rok ba mwsanai chitraha khainai rokno ang kaisa message rohorna muchungo. Norok program khaidi, belai kaham si entertainment khaina nango. Chini siri siri rwchapmung no romwi tongna nango, norok sara phunuknai. Hwnkhe ani koimung khai wngsi je norok je program khaimani hor hopungni program no hor hopung khaiyawi sarikni simi chengdi 10ta 11ta bisingo pairidi. Hwnkhe o je buma buphasong borok bo sinai ani bwsa orchestra thamani, chitraha naina thamani, horo phiyogwi phaikha. Haiya khe tamo wng, maximum khetre tamo wngkha. Chitraha naio hwnwi nai, to sariwi, biyang ya biyang kwma paijak bebak. Hwnkhe a sujukno sabori, chwng jara program organize khainai, chwng sujuk riwo. Hwnkhe ani koimung khai abo si, jara norok program yachaknai ba ani thungnai rokno. Abono kaisa ani koimung, sarik 6ta ongkha arombo khaidi, 10ta ni bisingo paina chesta khaidi. Hwnkhe ba jodi peacefully chole tongo, hwnkhe ba hor 12ta jora phano logwi mano, police bai salaiya khlaiwi. Bad baki jeta jati bo thwngmani, abo to thwngnai, abo bo sai mano. Abo bo biya khe borokni rang kisa rohornai ba. A rang kisa rohornani bagwi jati bo thwngnaio, hwnkhe nwng tai kaisa bini rang tongo. Hwnkhe program sita khaide. Haino ba? Hwnkhe tai kaisa khai jara chini borok rok Agartala sohor no tangkha, borok to tangpaikha. Abo jara tangna hwnwi uansukgo tongnai rok, ang norokno koinai, ang norokno para tangdi. Tamoni hwnkhe tini je Khakchang complex o naithok naithok building, Kurkla bosti chini borok building naithok naithok wngkha. A building rok jodi chini para amchai wngkha khe tamo chini para bwswk naithok. Sudu para naithokya. A jaga o chini chaya chuya kam khai chanai rok sak kamang thamo. Kaisa kaisa rok ta kam khai 1 bosor nango. A 1 bosor a borok kaisa a nokla ta kam khaiwi bo achai ma thamo. Hwnkhe jara tangwi thangkha, tangkha, jara tangwi thangno ang koyo, norok abono para tangnani bagwi. Ang bagwi ale ani Agartala jaga tongmani, duita jaga tongmani no phali paikha. Ano buino jaga bebsa khaio, paio phalo, jesma hwndwng, ani bai ang, ang le ani para Dumasora, ang ani Dumasora twi tongnai. Karon tamo, ang jodi ani para tongkha khe, jekunu kaisa borok, ang bai buji nanani. Chubajaknani hwnkha khe bo ani nogo phai ang kok swi manai. Hwnkhe hai khe bo ang jodi Agartala tongkhai, bo Agartala train bai phano thangkha, gari bai phano thangkha, ang bai phano na hinwi. Phone o kok saio, joto kokno chwng phone o salai maya, bujilai maya phone o. Hwnkhe sak bai thangma lai kok sakha khe, chwng onek kisu problem no ta chwng solve khai mano.